Kongo sa boto, puu boto doo te na Maawina, èn un kon a ini a foto Mongo. Leti enke yu e si a mi baka ya so, un kisi fu yee taki wan aksi o de a ini Mongo. Ma na a taa se owktu, Marcel Pinas, na voorzitter fu Stichting Kibi, owktu o taki nanga a lanti fu a pisi foto ya so. Da wi e taki abaa kabiten, basiya, den DC, anga den taa edeedeman fu na a omgeving ya so. Kon un puu boto go moo faawe fu un yee go luku san di o pasa a ini, of san di o pasa a ini Mongo tide. Bika wi e yee fu wan protestaksi, wi á sabi san na a aksi, èn wi e yee owktu taki Marcel Pinas o holi wan taki anga den kabiten anga lanti fu a kondee fu taigi un moo fini fa a o go nanga na Mungo Festival. Ala sani e go omtrent na Mungo Festival di un be gwenti ala yali a ini Maawina. Kon un go moo faawe a ini Mongo. Mi taampu ya so samen nanga mevrouw Berika, en na wan fu den trekker bijna fu mi mus taki fu san o komiti ya so a ini Mongo. En owktu en na hoofd fu jeugdzaken ya so a ini Mongo. Mevrouw Berika, welkom. Efu mi mus taki so, san wani taki a drukte ya so? A drukte ya so, leti enke fa yu taki kaba, mi na Berika Norine. En wan fu den taanga uma di e wooko anga jongeren a ini a district Marowijne. En a drukte di yu e si ya so nownow, a de so taki den jongeren fu Maawina seefi anga wi enke moo gaanwan abi a middelbare sikoo fanowdu. En omdat di president be kon na a district, a be beloof un taki a sikoo e kon. Ma tide luku omen september un de kaba, wi á fusutan pe wi e go. En omdat un yee taki na ya a sikoo be o kon, a daarom meke un taampu na a terrein ya so tapu nownow. Fu eigenlijk wi e eis a sikoo, wi abi en fanowdu, wi abi recht na en tapu. Oké, den jongeren di de ya so, ala den de op de hoogte taki a fu dati den kon ya so, of den be de gelieerd a wan taa activiteit, onderdeel a ini Marowijne? En mi á sabi efu ala den sabi. Omdat yu anga ala den á siibi na a wan osu. Ma a moo gaan deel sabi taki wi e kon ya so tide mamanten fu a middelbare sikoo. Un begrijp owktu taki wan lo fu den na vakantiejobbers, hè? Of den na vakantiejobbers? Wantu fu den na vakantiejobbers. Na ala, wantu a ini. Oké, en dan un meke gebruik fu a vakantiejobbers-gelegenheid fu den fu tyai den kon ya so gi a aksi taki un o nyan sikoo? Wi á meke gebruik fu a gelegenheid de. Omdat den abi recht na en tapu. Dus yu abi tu sani, meneer. Yu abi meke gebruik fu a sani, ma disi ya na gebruik un meke omdat den de a ini dienst, dan un misbruik den of un gebruik den, nee. A wan sani di den abi recht na en tapu. En un gi den a vrij fu participeer tide efu den wani participeer. A groep ya wi á dwengi ná wan sama tyai kon ya so. Un ná oli ná wan nefi taki efu yu á kon dan yu ná abi wooko of nee. Dus ala sama di de ya na vrijwillig den waka kon ya so, wi á lei den a ini wan bus, verplicht, ne un tyai den kon saka ya so. Den verzamel, un taki anga den, un leg den uit. Bifo si un waka kon ya so, un leg den uit taki un abi a sikoo fanowdu èn den dei e gwe, den yuu e gwe. Sama di wani e kon mee. Dus a soso vrijwilligers di wani waka kon mee ya so nownow. Oké, den vakantiejobbers ya so, a de wan fu overheid? Overheid vakantiejobbers á de a ini. Mi e begrijp taki wan politiek partij teke wantu vakantiejobbers a wooko. Èn mi denki taki efu a informatie di mi abi de bun, dan wantu fu san a politiek partij teke de a ini ya so. Ma a moo gaan se na a gewoon pikin di ben de a osu di á ben o du sani tide. Omtrent sowtu politiek partij a e go? Efu mi abi a informatie bun, dan a e go om NDP vakantiejobbers, wan deel, wan pikinso deel. Want efu bijvoorbeeld 100 pikin de ya so, dan kande 10 pikin namo de a ini a groep fu den vakantiejobbers. Oké. Mevrouw Berika, u begrijpt ook tu taki yu a hoofd fu sportzaken en a kunstgrasveld na Bernarddorp bakasei. Den yonkuwan, a de so tu taki den mu pai fu pee na a veld tapu, den wan tussen 8 en 12, 15 jaar. A informatie di yu abi de, mi ná abi en. Want tu twa ini wan wiki mi e go a Bernarddorp. Mi e wooko a jeugdzaken, mi e wooko a sportzaken, a tu directoraten de, waardoor mi e wooko a jeugdzaken. Èn mi e go tu leisi a ini a wiki a Bernarddorp, ma taki den mu pai, dan a informatie dya kon na mi ete. Èn dan mi sa go trek en na luku efu a tru, want yu sabi libisama den e taki san den wani. Èn fa a taampu anga a sportveld na Senkampu? A sportveld fu Senkampu, a ministerie no abi veld a Senkampu. Wan veld ben de fosi mi geboren a Senkampu, ma mi begrijp taki wantu yali pasa anda, dan den geef en toe, lanti ben geef en toe a wan sama di ben go vraag en aan. Waardoor uit informatie dan a veld de na fu lanti moo, na fu wan sama, wan sama abi en. Dus a veld de no e behoort tot lanti sportveld? Te enke tide a veld de no e behoort tapu lanti sportveld. Ma enke hoofd fu jeugdzaken, yu e feni taki wan sportveld mu kon na a se fu Senkampu? Èn a punt ya so de na a ministerie kaba. A de na a bord fu a minister èn a beloof u taki a e du ala san a kan fu meke wan sportveld kon a Senkampu, want Senkampu na wan gaan bigi wijk di no man tan sondee wan peesi fu den pikin pe. No, efu den pikin di kon ya, fu san den kon ya, den sabi fu san den kon ya. Un aksi den pikin. No, ei, ala sma de a ini en partij, ma luku, efu a sani e go about ABOP of NDP of mi no sabi, ma a Mongo Festival efu na en un e denki fu fight gi Marowijne, mi no sabi san un e du. Nee, nee, no, no. Nee, yu no man sende mi go a osu, mi seefi a fu Mongo, mi seefi a Mongo pikin. Fu san yu sende mi go a osu? Fu san yu sende mi go a osu nownow, fu san? Mi no abi recht, no, mi no abi recht. Mi no abi recht. Ma mi e aksi, ma fu san a mi, den somen presi de fu bow a middelbare school. A regering abi moni toch. Ya, dati a tru, ma a regering abi moni toch. A regering abi moni toch, meki a man suku wan presi fu bow a skoro. Mi e aksi miseefi san den pikin ya kon du ya. Na ya so namo namo den osu fu Suralco di den bow fika ya. A data osu. Efu na wan data osu den ben meke ya, a ben bun ete. Den Mongo pikin e leli a sikoo. Den Mongo pikin e leli a sikoo. O, a di a sikoo ya o kon na yu o leli. O. Mi abi controle na den tapu. No, un denki bun san un e du ye, un denki bun san un e du. Un no du wan sani, un no du wan sani dati a man o abi spijt fu en. Oké, dan un du san un wani. Marshall Misidjan, te a sikoo kon ya, sowtu spijt un o abi? Un abi spijt fu en ya. Meke den man go bow a skoro a wan taa peesi. Ya so na Mongo Festival e holi ya. Kon a tapu Mungo Festival, Mungo Festival. Ma luku den. Ma san den man e du? Ma san den man e du? Ma san den man e du nownow? Ma a skoro, man poti a bord na tapu, man poti a opo openbare school anda tu. A middelbare school. Pe e pasa a dati project. San pasa anga ape? San pasa anga a dati project? San pasa anga a dati project pe den man ben teke? Ya, san meke meke kon bow, èn den ben loka kon taki a o du wan sani ya fu fi wan pisi. Na fi pisi noiti. Noiti mi e poi fi pisi. Wan meke meke kon bow. A no e wooko. A no e wooko. A man ben teke wan gaan presi kaka go meke a kon meke taki a du wan sani gi Maawina. Yu wani taki a skoro a mu kon ya so? A mu kon Maawina, mi wani fu a kon. Ma a na a data osu pe mi kon basa te i beli. A pe mi granmama dede, a no e kon na i si ya so. Fa? A no e wooko tu. Kon mi e lai didon ya so, dan ya den pikin go a skoro. Kon den e lek. San puru den pikin na internat a foto, na lai na spuku no. A na pe den, dan san den man kon du so wan sani ya so. A fu du wan bakaman, fu du wan Dyukanenge, wi á wani a sani de a Maawina, wi á wani en. Ofu den man du a sani de gi u, meke den man wakti wan taa regering pe den man waka kon. Bika Maawina bigi sai, wi abi a gaan busi sai. Fu den man meke wan skoro gi u. Meke a de pe du wan sani gi kon fu i pisi, dati u wani. Ma meke man no kon du wan sani de meke meke kaba. Oké, na so i volg ook tu taki wantu pikin, wantu sama de ya so ook tu sa kaba de tevreden anga a aksi, èn yu abi taa sama di e support a aksi wel. Ma ya, kon u luku san e pasa ya so ook tu moo faawe a ini Maawina. Saide meke i kon ya? A fu den opo wan nyun skoro gi den pikin. Èn i de bereid fu den mu opo a skoro? Ya. Oké, i de ben piki yu a fesi taki a dati yu e kon du, efu a iseefi kon, efu a kai den kai i kon anga taanga? Iseefi kon. A iseefi kon? Ya. Oké. Wan nyun skoro gi den pikin. Oké. So we go moo faawe ook tu, yu abi den jongeren a ini Mongo. Mi taampu ya so samen nanga Jason Bado, a trekker fu a hii aksi ya so a ini Mongo, efu mi taki en omtrent na opo fu na middelbaar sikoo. Jason, pe i de meke i teke a voortouw fu du disi? Mi teke a voortouw omdat mi si taki ala sama sidon e wakti e luku san e pasa èn wi e lasi ten. A bedoeling na taki oktober lanti wani poti a skoro gi Maawina èn efu wi e vertraag luku september kaba dan A skoo na e komoto toch, a omen moni e geef uit a ini wan skooyali fu holi yu pikin a skoo a foto, fu seni en go a Tamanredjo. En dus dan mi denki taki mi opo, mi suku wantu jongeren san taampu baka a idee anga gaansama fu ondersteun. Ma den jongeren ya so, a na den jongeren san ben du vakantiejob, now betrek den na a actie ya so? Zijn de jongeren die we hebben uitgenodigd om te ondersteunen tijdens dit proces en den seefi geef toe taki we komen, we willen helpen. Oké, ook tu we yee jongeren e aksi taki den ben opo wan bord na a taa se kaba, maar toch un wani a data osu. Aha, dat klopt. Omdat san na a sani. San den pikin ya kon du ya, den pikin seefi no sabi san den kon du ya. Kai wan fu den meisje den kon, kai wan fu den pikin aksi san a kon du ya. San den pikin kon du ya. Mi wani sabi, wakti, mi o kai wan meisje kon aksi san a kon du ya, san a kon suku ya. San na en probleem? Oké, Jason, yu e begrijp taki na ala sama de tevreden nanga a actie tu, hè? En dan we daai go baka na a se fu Senkampu, pe den ben opo a bord na anda fu middelbare sikoo. Er is iets met die bodem. Wan pikin probleem nanga a bodem, waardoor a skoo no man bow anda moo. Ma a druk san den sama leg tapu a overheid ten aanzien fu a skoo, dan a overheid denki taki, ei, un wani kon gemeenschap Marowijne tegemoet. En yu sabi efu yu no abi wan sani, ne wan sama wani gi yu en, den na o lobi suku wan yu mofu, dan yu fula toch. Yu o teki anga ala tu syana. Yu e taki over a bodem, wan sani pasa anga a bodem. Ma mevrouw Berika taki wan taa sani a ondoo a bon na anda taki lanti á kaba ete, den no abi a moni fu seeka en. En yu e taki over a bodem. Ala den tu sani san un kai e pee wan rol a ini disi. Ala den sani de e pee wan rol tu. Oké. Ma Jason, yu de 100% taki ala den jongeren ya taampu, en fa yu e si taki den taa, wantu sama de san de tegen? Je zal altijd mensen hebben die het misschien iets anders zien. Yu sabi, dat ga je altijd hebben, maar dat doet geen kwaad. Ik ben hier namens de groep die die school wilt hebben en that's it. Oké, Jason, ma saide namo namo na a pisi pe Marcel Pinas e onderhoud lanti wani of un wani? Omdat a ben de a ini a plan fu lanti kaba, den man bereken wan bestaande infrastructuur. Un no abi fu go forceer anga wan nyun wan, want dat neemt ook meer tijd. Dus na wan snel plan fu du wan sani. Marcel seefi anga a stichting Kibi kisi a ruimte fu taki fu kisi wan taa locatie. En dat den mu handel af anga lanti samen. Oké, so yu yee dati fu Jason Bado fu Marowijne. En ook tu wan taa man wini a misi dipi du a mi ya, fa a e go anga yu? A e go. Oké, yu e si taki wan aksi de ya so a ini Mongo, san dati wani taigi? Dati wani taki den pikin fu Marwina, den e eis dati Marcel Pinas meki a ruimte vrij, omdat a middelbare school mus bigin fu vang aan. En leki fa un sabi, un abi fu gi voorkeur na den sani di abi een prioriteit. En a middelbare school san mus kon gi Marwina na wan falek bigi ontwikkeling gi den pikin. Want kande son sma denki taki a no wan belangrijk sani. Ma fu den pikin e wiki 3 yuru anga 4 yuru mamanten fu waka go teki bus fu go a Tamaredjo. Un no lobi un pikin efu un no wani taki a skoro kon moro krosbei gi den. En daarom meki un de dya, mi a wan fu den ouder, un de dya so, den kan du san den wani, a skoro e kon. A skoro e kon. Un kan du san un wani, a skoro disi e kon. Dati den pikin disi kon dya fu du tide. Ma yu e si. Meki ouder kon dya fu eis ook tu, meki Marcel Pinas meki a ruimte vrij. Meki a go ini a tra gebouw. En meki den pikin kon ya so fu kon teki leli, fu kon sorgu taki un e bow Marwina op. Un no e go doro a tapu a sowtu fasi ya, un abi fu tyai wan kenki kon. Dati un kon ya kon du tide. Mi a wan ouder, mi pikin abi a skoo fanowdu. Hei Marwina abi a skoo fanowdu. Un no man gi wan sama wan voordeel, dan un poti den pikin fu un a staati. Un abi a skoo fanowdu, dati un kon ya kon du tide. Un a fesi. Oké. En a so yu e si ook tu. Dan yu bigin bow mi a gebouw ya. Bow mi a nownow. Fa a e go anga yu, mevrouw? Oh, mi de, mi de, oh, mi de. Oké, mi si taki yu seefi kon ondersteun a aksi fu mi taki. Mi kon ondersteun, mi kon ondersteun. Ya. En san yu feni fu a aksi te anga now? So, fu a aksi te anga now, san mi e si ya, san mi dati kon ondersteun wel, fa mi taampu ya, mi e tapu Mungo Festival. A Mungo Festival bun. Ma a sikoo, gaantangi, gaanlanti, fa mi taampu ya, mi e begi meki a sikoo kon. A middelbare school belangrijk. Meki a kon, meki den pikin go na a sikoo, bika efu pikin mu weki 4 yuru musu de fu go a sikoo, dan a moi so. Ma Mawina de abi wan pesi fu a middelbare school kon. Meki a kon. Gaanlanti, un begi, meki a middelbare school kon. Anga sama un taki? Anga Pinas Wendy. Oké, so yu yere dati fu mevrouw Pinas Wendy. Ook tu wan yonku meisje taampu ya, fa a e go anga yu? A e go. Yu sabi fu saide meki yu kon ya? Eeye, mi sabi. Fu saide? Wi kon protesteer fu wan middelbare sikoo. Oké, ma sama sende yu kon ya anga taanga, efu a yuseefi kon? Wel, di mi kon tide a wooko mi kon, ne den taigi wi taki wi o kon protesteer tide. Dus yu go fu wooko, ne den tyai yu kon protesteer? Ya, dati den ben taki, den ben taigi wi a fesi, ma den á ben taigi wi a dei. Oké, èn dan san yu fende fu a pisi na ape, taki yu kon fu wooko ma den e tyai yu go du taa sani? Wel, di na a debo o pai yu, mi á fende en fu wan fasi. Mi taampu ya so sama nanga wan fu den yonkuwan fu Mongo. A man ya un sabi, a e pee film, a e acteer, a e du poema, a e du omen sowtu sani en wawan. Fa a e go anga yu, baala? A e go bun, a e go bun, a e go bun. Efu un mu luku so na aksi ya so nownow na tapu a terrein fu na Mongo Festival, fa yu e fende en? We, yu sabi san na a sani? Disi a ná wan protestaksi. Disi a wan sani san den pikin ben go wan vakantiejob. Èn fu wan vakantiejob, yu e druk den pikin taki fu di a yu o pai den pikin, den mus kon protest fu wan middelbare school. Ná wan sama de tegen wan middelbare school a ini a district. Ma gebruik den sama pikin bun. Ná bedreig den sama pikin taki di den á o go a wooko, den ná o fende a moni, of di den ná o go protest, den ná o fende a moni. Efu yu kai den a wan vakantiejob, meki a de a vakantiejob. Èn disi den á taki na a regering e du en, den taki na NDP e protest, èn na den jongeren fu NDP den taki. Èn meki den á manipuleer a yonku volk fu Mawina. Meki den á koli. Yu á mus koli yuseefi, ne na a moo tingi sani. Saide meki a strijd e moo bigi? Yuseefi e si fa a sani e kon tu. Taki den sama e sani anga denseefi tu. Luku, a omen ouders kon taampu anga den pikin ya so taki den á wani a sani de. Tu, den sama kon ya so, saide den kon, a wooko den kon tu. A wooko di den kon, da yu gi den, ma no tyai den kon fu kon protest. Yu á meki wan pikin protest fu san a sabi, oké? Dati na a sani. Dus wi á meki Mawina sama mokisi anga denseefi a wan fasi di á fiti. Un tyai a sani go na a wan. Un wani a eenheid a ini Mawina. Un wani sabi pe un e go. Un wani wan middelbare sikoo. Den ben poti taki den o poti wan middelbare sikoo anda tu. Da meki den poti en gi wi ape den ben poti en tu. Efu un abi activiteit ya kaba, saide meki den mus du wan taa sani? Ei, wi á kii educatief anga educatief. Ya, wan educatief centrum tu. Den ben o teke den o poti wan sikoo tu, da meki den poti en, ma wi á kii educatief anga educatief. Meki den du wan bunbun sani, meki den á koli useefi a Mawina moo. Wi e koli useefi, wi e tyai toko, wi e du lolo taki a Mawina, wi e kaba anga den sani fu wi á bun. Wi e, ei, kami yo, ya, ya. Yu e si, den e du lawlaw sani. Ya, den rendabel fu a sikoo mu kon oktober ya so ete. Mi o gi yu wan tori, yu mus aliki mi bun. Winsi a á be o kon, ma nownow a e kon. Winsi a sikoo ya á be o opo, ma a abi fu opo nownow. Omdat a president fu a kondee kon a Mawina, èn a taki a sikoo e opo 1 oktober. Na fu lespeki fasi, ne u kon taampu ya so. Ma sani á de ya ipi fu du. Efu yu ná abi osu fu tan, omen yali yu de a ganda, luku omen yali Mongo e bestaan. Luku omen yali Mawina e bestaan. Ne wan sama biti yu wan kamba, taki wan frai kamba de ape, kon tan anga mi. Te yu abi yu moni da yu bow fi yu, yu á o go tan anga a kamba no. Wi abi wan frai wan de ya so e poli omen yali. Ne meke wi o meke a sikoo e kon ya, na fu go meke nyun wan moo. Te wan frai moni de, ne meke wan nyun sikoo. Yu taki wan frai wan, ma wan ati de a ini na ape kaba. A sani bigi, a wan pikin pisi na fu a froisi. Na a wantu sani na fu a puu eifo poti go a ini den somen taa peesi di a abi. Wi á de tegen Mungo Festival, ala un lobi en. Mi ya mi e join en ala yali. Ala yali, winsi a mi wawan mi e join Mungo Festival. San pasa na a pisi? Mi taampu ya so sama nanga meneer Marcel, na voorzitter of na de man fu Stichting Kibi. Èn meneer Marcel, tide yu e kon tapu a terrein pe yu gwenti wooko èn yu si wan drukte, san dati wani taigi? No, yu sabi a ini a libi ala sani yu kan verwacht. Pikin fa un pingi un kaba taki sani o pasa ya tide. Ma den sani ya normaal sani. A ná ala yuu te yu o du wan sani, ala yuu sama o de eens anga a sani san un e du. Yu begrijp? Dus èn dati un mu holi rekening nanga en. Oké. Èn yu e si ook tu taki wantu jongeren teki na voortouw fu taki Stichting Kibii ne e holi a ontwikkeling a ini Maawina tegen te a e go abra a middelbaar sikoo san mu kon a ini a gebouw pe yu e wooko. No, in principe mi abi o, dati na a fasi fa den e denki, ma mi abi o taki en so. Want winsi fa yu daai en go kon, efu un ben o taki Stichting Kibii e holi a ontwikkeling tegen, dan un abi o de ya. Bika efu yu luku den sani san un du ya te enke now, un abi recording studio, un abi rehearsal studio, un abi museum, un abi theater, fu san den sani dati de. Yu kan taki nanga wantu fu den jongeren taki na mogelijkheden un creëer gi den fu den kan ontwikkel den talent èn presenteer den talent. A sani dya, a tegen ontwikkeling, mi á denki. Het is nog steeds ontwikkeling op een ander niveau. Mi e go vanuit taki, èn a no now un de ya, a no taki a di Suralco gwe, ne un kon a ini a presi. Un anga Suralco de ya, vanaf 2009 ne un de ya, anga Suralco, te enke 2016 di Suralco e gwe, ne un de ya. Yu begrijp? Dan efu lanti teki en over, dan un mu taki lespeki fasi anga unsrefi, want a presi ya, den wi ya ben o de gaan bigi busi. Yu begrijp? Ma un meke moiti, un seeka en anga den community, un de ya du het een en ander. Dan mi denki taki a de fanowdu efu un abi wan taa idee fu du wan sani, dan un taki lespeki fasi anga unsrefi. Èn a e kon taki bijna, want so yu a toli de taki Stichting Kibii abi net wantu sani namo, ma yu e som wantu sani op gi mi. Èn na den sani de den wani Stichting Kibii mu frei a gebouw fu a sikoo mu kon ya so. Yu de bereid wel fu du dati? Luku, un de bereid. Altijd mi taki, ontwikkeling, un wani de wan sta in de weg gi a ontwikkeling. Ma leki san mi taki, un abi a responsibility, a faantiwowtu un abi na den jongeren tu, un abi na goontapu tu, fa un o du anga a pisi wooko di un bigin, di un investeer a ini kaba 10 yali. Dus efu un fende wan taa oplossing taki, ei, yu kan go na ape, dan un e taki problema de. Efu unsrefi mu creëer en, natuurlijk a o teki moo ten fu unsrefi mu creëer en. Dus, ma nownow de yu kan taki un de anga lanti bezig e taki fu luku san na den mogelijkheden fu pe Stichting Kibii kan go fu tan du den activiteiten du gi den sama fu Mungo. Dus efu Stichting Kibii anga lanti de a ini onderhandeling, dan a protest ya ben de fanowdu? No, a no de fanowdu, bika nownow de un e taki anga wan commissie onder leiding fu meneer Weidenbos. Dan mi fende en vreemd dati mi si taki jongeren den geef aan taki NDP jongeren o kon fu soi taki a middelbare school mu kon. Weet je, dus, ma ya, ala sama e du en sani na en fasi. Mi abi lespeki gi dati ook tu. Want enke fa den kon ya, noiti mi o bali den, noiti mi o yaki den. Den mag du a sani na meningsuiting, vrije meningsuiting. Yu du yu sani lespeki fasi, den kon, den no kosi, weet je, respect. Mi anga den na no wan enkii sani. Yu begrijp, dus, ya, ala man e luku en optie. Ma a onderhandelingscommissie san e de a ini meneer Weidenbos anga en, yu e si enke a o duur langa ete tot een oplossing? No, a no abi fu duur langa, want nownow enke Stichting Kibii, we vinden het belangrijk ook tu dati a proces enke fa den man geef aan, a mu bigin. Yu begrijp, èn bika we fii gi a gebied. A no taki un de ya dan un no abi ati. A middelbare school mu kon, dati a wan sani san mi wani tu taki a mu kon. Efu a middelbare school kon tu, a kan lever wan bijdrage a ini a proces san Stichting Kibii de bezig ook tu. Namelijk, den jongeren e tan ya moo langa, want a zonde taki te un train den jongeren te den doro wan bepaalde leeftijd den e gwe. Yu begrijp, dus a ini a model fu a middelbare school kon, dan pe den jongeren ben o gwe eerder, den kan tan ete fu moo yali, waardoor un kan train den moo a ini den bepaalde sani fu den. En het heeft allemaal zijn voordelen. We zijn niet tegen. We de tegen. Juist un o breiti efu a kon. Meneer Marcel, efu mi luku so, Stichting Kibi no e taampu baka na Mungo Festival. En Mungo Festival altijd e start nanga art en kunst. En a e bigin vanaf, mi denki, laatste wiki fu augustus of tweede wiki. Maar we zitten al in de tweede week van september, wi á yere no wan sani ete fu a Mungo Festival. Ma dati mi e taki toch, dus eigenlijk na a situatie a ini san u de, te wan sani pasa, dan yu mus fusutan san e pasa bun. Enke fa lanti de ya, ne lanti taigi yu taki tamaa yu mus komoto, yu á man du neks. Yu abi fu accepteren, want winsi fa yu de a ini den man a lanti, a san den man taigi yu, anga dati yu o wooko. Dus yu e de a ini wan periode, wan sowtu onzeker periode, pe yu no man du neks. Winsi yu wani du wan sani, yu no man du en. Waardoor, a daarom meke u relax even anga den voorbereidingen fu a festival, fu ferstan bun san o pasa. En dan mi denki taki tide te wi o taki anga den sama fu leg den uit san wi o du. En dan tamaa wi o taki moo uitgebreid anga a pers, moo gedetailleerd, fu leg uit san wi o du, saide meke wi o du so. En dan mi denki dan wi e go doo gewoon anga den sani san u man du ete. Bika a ini a situatie soms yu de gebonden, yu de fasi a wan bepaalde sani, yu no man du ala sani. Want yu abi lanti fanowdu, yu abi den sama fanowdu. En efu bepaalde proces verstoor, dan yu abi ten fu seeka en baka. En yu kan taki a ini a fase di u de, wan onzekere periode, pe u mu kon erboven. En dan mi denki a o go doo, want winsi fa yu de ya, a wi e meke a stichting. Wi abi idee ete, en wi abi moo gaan idee pe wi wani go anga den projecten fu u. Dus. Oké. Marcel, te u luku a taa se ook tu, en wi e yee ook tu tapu a veld taki, ya, ma Marcel Pinas a dient vergunning in ete fu organiseren Mungo Festival. En aan de andere kant ook tu wi e yee taki fu dient vergunning in, yu mus pai wan veel hoger bedrag dan san yu ben gwenti. In hoeverre staat dat bij Marcel Pinas? Eigenlijk a bewust, omdat mi taigi yu kaba, onzekere situatie san u de a ini, wi á vraag vergunning aan. Omdat uit principe, enke fa Stichting Kibi de ya, dan den sani di pasa, dan yu abi fu relax even, fu luku taki fa wi o go moo faawe. A ini a situatie di u de. Dus wi á vraag vergunning aan. Omdat a peesi pe u mus go vraag a vergunning aan, anga den sama di u de a ini sani. Dus dan soms a de fanowdu fu yu relax even, fu denki baka taki san u wani du, fa u wani du en, fa u o du en. Want winsi fa yu de a en, yu booko mi doo kon a ini, dati wan stukje respeki go dape, principe gwe dape. En efu u de onzeker over a peesi, dan a moeilijk. Efu u de bezig e onderhandel, yu mus abi toestemming fanowdu, en a moeilijk fu go aksi a vergunning, wi á aksi en. A biibi de taki a Mungo Festival o go doo a yali ya? Dus a Mungo Festival o go doo. Ma pe a o go doo èn fa a o go doo, a dati wi o taki later. Oké, dus den sama kan de gerust taki Mungo Festival e einde of a e go doo enke fa a ben de. Fa ini Mungo a o go doo, efu pe a o go doo. Dus ma a o go doo. Dus dati wi o yee wan taa dei pe a o go doo. Den moo lati wi o yee. Dus a sani na taki mi wani abi lespeki gi den sama fu Mungo fosi. Efu san wi o du, dan wi mus taki anga dati na lespeki fasi. Den sama no kan de ya, dan den yee a tv taki gaan Gadu, Marcel a taki anga uman Mungo Festival, san pasa, yu begrijp? A dati na a sani. Lespeki, dan te yu taki anga den, dan efu pers de ya den ferstan bepaalde sani, efu a tamaa te a moo gaan bigi pers meeting de, dan wi o taki meer daarover, ma den sama anga san yu e wooko, yu mus abi a lespeki gi den. Fu taki anga den fosi fu den sani san yu wani du. Soi den san, san, san. En dan mi de. Anga sama yu o taki tide? Dus un kai den kapten, den DRRR. Dus un o luku sama kon. Sama kon anga dati wi o taki, efu den no kon, wi e taki anga sama kon. Tenminste un kai den, den no wani, efu den no kon, den no kon. Efu den kon den yee, ma un kai den. Efu den á kon tu den yee a pers, den taki o, a baala ben kai u. Ma wi á ben man go, ma oké, a abi a respeki, a teli u. Yu begrijp, so wi e libi enke Ndyuka nenge. Omdat altijd ala stap san mi e onderneem, winsi a Mungo Festival e go doo, a nái go doo, altijd anga den sama ya fosi mi e taki. So yu yee dati fu Marcel Pinas enseefi booko booko en gi wi fu en se omtrent san di u kon miti a ini Mungo tide. So yu si san di un ben abi gi yu tide a ini Na Gongosa Boto yaso na Mawina. Leti na a bondo pe un tampu yaso nownow, den yonkuwan owktu san ben kon fu du vakantiejob. Èn ya, yu yere wantu fu den taki, den tyai den taki den e kon du vakantiejob, ma na taa sani den tyai den kon taki den mu kon protesteer tegen na holi fu na Mungo Festival, taki na gebouw pe den man de bezig e du tembe èn art èn music, na pe den Amilo school mu kon. Ma moo fu Marcel Pinas owktu taki a ini wan pers of wan meeting di a ben abi anga den sama a Mawina yaso taki na Mungo Festival e go doo, ma fu a yali yaso, dati kon taki a nái go doo a ini Saanan, ma a o go doo na Frans Guyana. Want a leti enke Saanan no wani teli a sani san a e du, ma den Faansiman teli en, èn den aksi en fu a go du en na anda. Dan 28 september yaso, na Mungo Festival e go doo na Faansi se. Èn a o tan tyai a nen fu Mungo Festival. Dati na san Marcel Pinas piki wi. Èn owktu yu yere na sten fu wan lo fu den yonkuwan a ini Mawina. Te di yu de wooko, un de baka nanga wan nyun aflevering fu yu Gongosa Boto.